kɛ cäŋ kä 16 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Ci General Wang Chany Thian kɛnɛ Commissioner duŋ Ulang County, General Justin Nhial Batuang, kɛnɛ nɛy ti ŋuan kɔ̱kiɛn ci kɛn cäŋ kä 16 kä pay 5 ruɔ̱n 2025 ci kɛn a ŋa̱r. Lɔcdiɛn tɛth lo̱ŋ kɔ ci kɛn cäŋ mɔ ci kɛn a cop ɛn cäŋ mɔni ɛ cäŋ SPLA, SPLM. Mi kuanɛ diaal tëë kɔn tëë ci li̱w kɛ jɛ, kua kɛ remember kä cikɛ nɛy diaal kɔn ci li̱w, nɛy diaal in cual kɛn wä kɛ nɛy ti ci ko̱ri ci kɛn a tɛr kɛ ba kum South Sudan ba jɛ jek, ca ŋa̱r mɔ ca jɛ ŋa̱r kɛn, ca jɔw mɔni ca jɛ lat. Nuɛri tek tëëkɛ nɛy ti cuc ɛn tämɛ, kɛnɛ kɔn, cɛ nɛy ti kɔn in te rɛy wec kä Nasir, nɛy ti ca juɔc ɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuɛri in kɔn tin mät kɛ kɛɛl kiɛ Nuɛri in kɔn in lo̱k kɛ Nuɛri. Ɛnɔ, Nuɛri kɔn cɛn kɛn rɛy pi̱i̱ni kɛ thiɛɛkni. Cam nyi̱i̱thkɛ gaat ɛmɛni mɛn dɔ̱ŋ wutni, nɔ dɔ̱ŋ mɛn nɛy diaal cuc kɛn ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th mi thil kuän mi com mi camkɛ. Kɛ ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö, la juey tëë thi̱n ce̱tkɛ juey ɛn cɔalkɛ mɛ, i̱ cholera. Cholera jek jɛ kɛ ma̱th pi̱i̱n ti jiɛk kɛnɛ, ta̱a̱ gua̱th ciɛŋä mi ci ɣɔt ɛ luɔt. Kɛn tɔ̱ɔ̱k in diaal jak kɛ Nuɛri kɔn kɛ ɣöö bikɛ cuc. Ɛnɔnɔ. Mi ruac kɔn ɛn tämɛ, ŋäc kɔn ɛ gɔaa ni ɣöö kumɛ cɛ duel Nuɛri kɛ cuath, cɛ ɣɔk Nuɛri kuakiɛn diaal kiɛ leykiɛn diaal. Cɛ kɛ näk, kɛ ɣöö bɛ Nuɛri bi kulɛ cuc kiɛ bi rin kulɛ bath. Mɛn ca lat ɛlɔ̱ŋ. Wa kum Kiir Mayardit kɛnɛ ja̱a̱ŋ kɛ Nuɛri kɔ̱kiɛn i̱ kɛn Nuɛri kɛ diaal, Nuɛri diaal kɛ wä kä UNMISS, kiɛ wä kä refugee camp. Kä refugee camp kä wä cieŋ ni jɛ ɛmɛni cäŋ mi diɛn lo la cual kɛ forever. Kɛn Nuɛri kɛ ci te rɛy wec kä South Sudan, Nuɛri kɛ jɔc kɛ jɛn dan cɔl la rɛy wec kä Nasir. Wä ci kɛn dil ci kɛn kɛ cuath kɛ cuɛth kɛn wec kɛɛliw. Ɛn ɛmɔ ŋum lotdɛ nyothɛ jɛn ɣöö ci kum South Sudan, ci kɛn ɛ mat piny ɛn ɣöö ba Nuɛri ba kɛ dhil woc rɛy wec kä South Sudan. Kä Nuɛri bɛ cakɛ dee luäŋ kɛ mi woc kɛ kɛ. Ɣöö kɛn Nuɛri kɛn kɛn kɔn ti kɛ mat. Kɔn tämɛ Nuɛri na̱a̱k kɛ guäthni ti cop kɛ rɛw kiɛ diɔ̱k. Nasir, Fangak kɛ Mayom. Kɛn guäth tɔ̱ kɛn diaal kɛn guäth kɔn tin tɛ̈r kɛ ko̱r thi̱n tämɛ. Kä la ma̱a̱kɛ ni thok duëël kɛl, ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, then ba thok duëël mɔ ba jɛ däk kiɛ ba kɛ näk. Mi mɛ Nuɛri in tämɛ, ɛn ɛmɛ cɛ dee tuɔɔk. Dee Nuɛri dee kɛn mɛn jiäkä da̱a̱n biɛ kɛ kɛ, dee kɛn luäŋ kɛ mi thaak kɛn jɔk. Duŋni ɣöö mi ci Nuɛri kɛn mät, nyuɔth biɛ gua̱a̱n ɣöö bi kumɛ Kiir Mayardit la kumɛ ja̱a̱ni, bɛ ti jiäk ɛlɔ̱ŋ bɛ kɛ la̱t. Jɔw mɛ dee rac jɔw mɛ dee yɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ da̱a̱n cuc kɛ Nuɛri. Ci dee mɛn ni thun kɛn gua̱a̱th mɔni. Lɛr diɛn dee kɔn ni gua̱a̱th mɛ. Canɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö Kiir Mayardit ca lat ɣöö jɛn cɛ li̱w, jɛn cɛ rɛ tëëkä, kiɛ jɛn ca duel wal, ci kɔn tɔ̱ canɛ kɛ li̱w. Mi kɔn kä thuɔ̱k Kiir Mayardit ŋot ɛ ka̱n, gua̱a̱th ɛ ka̱n ni ŋa̱c ɛ gua̱a̱, kɛ ɣöö kɛn ni ben kä live video. Ɛn video ëëdan ëë ca ŋa̱r mi cia jɛ nɛn, ɛ video mi ca lar i̱ ni kɛ cäŋ kä 15 kä pay 5. Cäŋ 15 kä pay 5 ruɔ̱n 2025, ɛn video mɔ jɛn lath jɛ rɛy kɛ jɛ. Video mi ci jɛn. Ɛn pan cäŋ kä 16 kɛ walɛ cäŋ kä 17 kä pay 5 ruɔ̱n 2025, cäŋ 16 puɔ̱nydɛ kɛnɛ bɛ raar ɛ dee jɛ kul nɛn kɛ jɛn public holiday mɛn ŋa̱r kɛ duŋ kumɛ SPLA cäŋ ëëdan ëë jɛ kɛn kiɛ mëë ci dee ni kɛn diaal ruɔ̱n ruɔl gua̱a̱th kɛl kä cu kɛn ɛ mat nɔ ba kumɛ Sudan Khartoum ba jɛ yuan mac. Mɔ, cäŋ kä 16 kä pay 5 ruɔ̱n 1483. Ka̱n kɔn cak nɛɛni jɛ. Ruacdɛ diɛn dee kɔn nɛn gua̱a̱th ɛmɛ ja̱ŋ thilɛ ram mi ci Doctor Riek Machar mi ciɛ kɛk kɛ jɛn celebration ɛ da̱a̱n latkɛ. Mi nyuuth ɛ gua̱a̱n ɣöö nyi̱i̱riɛn kɛ Doctor Riek Machar go̱rkɛ ni ɣöö ci Doctor Riek Machar ci story dɛ cɛ bi jɔɔc ɛmɛn Nuɛri kɔ̱kiɛn bä ci kɛn lo̱k ɛn ɣöö ba ciötkiɛn bakɛ lat kɛ ta̱a̱ da̱a̱n cikɛ struggle kɛ jɛ kiɛ dee wi̱ny muɔ̱ɔ̱n dɛr jɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Ɛn jɔw mɛ, ɛ jɔw mɛ dee wä kä yɛn i̱ diaal kɔn liɛŋ a lɛr gua̱a̱th mɛ, ɛn banɛ ji̱ kä mɛ dɔ̱diɛn cucɛ pär jɛn wec ji̱ subscribe kä Nuɛr TV, bia tekɛ mal, bye bye.